Kesar? Tak? Musisz uważać przez najbliższe 2 dni. To bardzo cenne zamówienie. Będę go chronił bardziej niż własne życie. Zostań w biurze do czasu dostarczenia, dobrze? W biurze? A co? Jest jakiś problem? Nigdy wcześniej nie zostawałeś w biurze? Zostawałem. Wiesz, że tylko tobie ufam. Wiem. Wiesz też, że jestem jedyną kobietą w tej branży. Ludzie mi zazdroszczą i dlatego... Tak, wiem o tym. Świetnie, dziękuję. Muszę dowiedzieć się prawdy o Sidzie. Nie jest taki prosty, na jakiego wygląda. Ale jak mam tego dokonać? Gafur? Witam. Powiedz mi, skąd wiedziałeś, że tutaj jestem? Śledzisz mnie? Jak cię tak słucham, to przypomina mi się pewien cytat. Jesteśmy jak marionetki. Tylko ja wiem kiedy, gdzie, jak i kogo spotkamy. Przyjacielu, zanim przystąpiłem do misji, sprawdziłem wszystkich. Rozumiesz? O czym ty mówisz? Że może nie wiesz, jakie zamówienie pojawiło się w twojej firmie. I co? Jeśli nie interesujesz się swoją pracą, możesz tego pożałować. Postanowiłem cię ostrzec. Gafur, naucz się relaksować. Powiedziałem ci, że wykonam robotę. O nic się nie martw. Dobrze. Wiesz chyba, że jeśli ci się nie uda, zniszczę cię. Że staniesz się moim wrogiem. Lepiej będzie, jak to sobie zapamiętasz. Do widzenia. Wszyscy udają takich mądrych. Nie rozumieją, że każdy powinien dbać o własne interesy. A dla mnie w tym momencie najważniejsze jest odkrycie prawdy o Sidzie i jego ojcu. Czego chcesz? Co za piękne zdjęcie. Daj popatrzeć. Wszyscy są tacy szczęśliwi. Ale kogoś tutaj brakuje. Mnie. Skoro się jednak pojawiłam, zdjęcie nareszcie może być pełne. Miło mi to słyszeć. Nareszcie zaczynasz myśleć jak trzeba, Krytiko. O to mi właśnie chodziło. Nie chciałem być niemiły, ale jeśli jednak powiedziałem coś w złości, to bardzo cię przepraszam. Zapomnij o tym. Zjedz coś. Specjalnie ci przyniosłam. Dziękuję. Dziękuję ci, że zaczynasz uważać mnie za ojca. Obiecuję ci, że teraz wszystko się ułoży. Nie faworyzuję ani ciebie, ani Sida. Jesteś dla mnie jak córka. To dobrze.
Chciałam o coś prosić. Przyniosłam ci jedzenie i chciałabym coś w zamian. Jak to? Co takiego? Co się nagle stało? Mówiłeś, że jesteś dla mnie jak ojciec. Dlaczego tak się denerwujesz? Nie martw się, nie zamierzam prosić o część majątku. Chciałam pojechać na wycieczkę, a ty masz tyle samochodów. Daj mi jeden. Jestem przecież twoją córką. Sam to powiedziałeś. Nie chcesz chyba, żeby twoja córka korzystała z transportu publicznego, co? Potrzebuje samochodu. I pieniędzy. Należę do takiej rodziny. Muszę trzymać fason. Źle cię zrozumiałem. Nie dam ci się omotać. Idź i przedstaw te żądania swojej matce. O Boże. Dlaczego nie chcesz zrobić tego, o co proszę? Wiesz, znam sekret twojego syna. Lepiej więc rób to, co mówię. A może chcesz zobaczyć mały dramat? Co się stało? Myślałeś, że mama nie powie mi prawdy? Jakby mogła. Przecież jestem jej córką. Wybór należy do ciebie. Albo dajesz mi kluczyki do samochodu, albo wybiorę się na herbatkę do teściowej twojego syna. Pogadamy sobie. Słyszałam, że i ona jest bogata. To chyba oznacza zgodę. Gdzie kluczyki? Wezmę też trochę forsy. I może jeszcze trochę. Dziękuję, tato. Cóż mogę powiedzieć? Jesteś najlepszy. Radź, ty... Co się stało? Dlaczego jeszcze nie zjadłeś? Wiesz, co się stało? Kritika powiedziała, że zaniesie ci jedzenie. Czy to nie miło z jej strony? Radź? O co chodzi? Przestań, Simi. Zaślepiła cię miłość do córki. Mówiąc jej prawdę o Sidzie, postawiłaś jego szczęście na szali. Utrzymywaliśmy wszystko w tajemnicy tylko ze względu na szczęście Sida, a ty wygadałaś się przed tą głupią i nic nie wartą dziewczyną. Wystarczy, Radź. Wystarczy. Nie waż się nic więcej powiedzieć na moją córkę. Powiedziałam jej o Sidzie, bo zapytała i nie ma w tym nic złego. To moja córka. Proszę, nie wymagaj ode mnie, żebym sprawy rodzinne trzymała w tajemnicy przed córką. Ona też należy do rodziny.
Co ty tutaj robisz? Wystraszyłeś mnie. Zapomnij o mnie. Co ty tutaj robisz? Co? Wiem, to twój dom i masz prawo chodzić dokąd chcesz i robić co chcesz. Chciałem się napić wody. Znowu pijesz wodę prosto z butelki. A, rzeczywiście. Jak sama wiesz, to stare przyzwyczajenie. Jestem niereformowalny, ale ty też. Jak to? Jak to? Ugotowałaś sobie warzywa na obiad, a teraz podjadasz chleb z masłem i cukrem. Zajmij się swoimi sprawami. Nie martw się, nikomu nie powiem. Moje usta są zamknięte na 7 pieczęci. To już idź. Idę, matko, ale przedtem zdradzę ci wspaniały przepis. Patrz, pokażę ci. Oto chleb. Posmaruj masłem. A teraz dżemem. I... Jadłaś kiedyś masło z dżemem? Bardzo dobre, mówię ci, pycha. A teraz dodaj trochę miodu, bo miód jest zdrowszy niż cukier. Wszyscy dietetycy tak mówią. Proszę, magiczna kanapka gotowa. Smacznego. Połóż na talerzu, na pewno masz brudne ręce. Tak dobrze mnie znasz, to sam sobie zjem. Idź. Idę, nie złość się. Nie możesz doczekać się kanapki, wiem. Oto twój chleb, masło, dżem. Wszystko twoje, idę. Dobranoc. Dobre. Mówiłem? Wróciłeś. Tak, wróciłem, bo mi nie podziękowałaś. Słucham? Zdradziłem ci mój tajemny przepis. Musisz mi podziękować. Tajemny przepis też coś. Wynocha. Posłuchaj. Tak? Wiem, że to może być dla ciebie za trudne. Ale nie mów nikomu. Nie martw się. Nic nikomu nie powiem, ale pod jednym warunkiem. Pozwolisz mi pić prosto z butelki, kiedy i gdzie tylko zapragnę. Umowa stoi? Postaram się. W takim razie pani sekret jest moim. To znaczy mamo. To znaczy teściowo. Dobranoc. Dobranoc. Pięknie, jesteś bardzo utalentowana, babciu, zupełnie jak Lata Mangeshkar. Dziękuję. Bóg pobłogosławił cię wspaniałym głosem, tak melodyjnym jak trele słowika. Jak co? Jak słowik, babciu. Przestań już tak mi kadzić, już wystarczająco mi pochlebiasz. Babciu, chwalę cię z głębi serca, a ty... Dobrze wiem, o co ci chodzi. Planujesz jakieś psoty i chcesz, żebym ci pomogła, prawda? Tak, dlatego cię kocham, babciu. Dziękuję. Tak dobrze mnie znasz. To posłuchaj. Atmosfera w rodzinie powoli się zmienia. To prawda. Zmieniają się związki. To prawda. Matka i córka zbliżają się do siebie, zauważyłam to. Dokonałeś tego, czego mnie nie udało się dokonać przez tyle lat.
Dlatego jesteś moim kochanym wnusiem. To prawda. I ja się zmieniam, dlatego któregoś dnia wyruszę w długą drogę. Przestań. O tym porozmawiamy innym razem. Wiesz, kogo właśnie widziałem? Kogo? Twoją córkę, a moją teściową. Rozumiem. Wiesz, co ona robiła? Co? Jadła w środku nocy chleb z masłem i cukrem. Naprawdę? To jej stary zwyczaj. Twoja teściowa była bardzo psotnym dzieckiem. I nadal jest. Co się jej stało? Nagle zobaczyłem jakby całkiem inną osobę. Uczuciową, zmartwioną. Zwykle odstrasza ludzi tymi krótkimi włosami, wielkimi zębami i długimi pazurami. Nie pozwalaj sobie. Durga kiedyś taka nie była. Stała się taka dopiero później. Kiedyś nie mieliśmy pieniędzy. Durga bardzo ciężko pracowała na swój sukces. Zapomniała jednak o tych chwilach. Wyrzuciła te wspomnienia. O wszystkim zapomniała. Jej prostota czasami staje się jednak widoczna. Ale natychmiast znika. Cóż... Zrobimy to? Co? Przywrócimy ją? Co? Prostotę i stare wspomnienia. Jak? Ktoś tu ma niecne plany. Nie tak. Powiedz to z mocą. Dobrze. Urana i spółka. Ciociu, tak? Chciałbym o czymś pomówić. Tyle poświęciłaś, wpłacając zaliczkę na mieszkanie dla mnie i Sam. Tak? Co z tego? Myślałem o podjęciu tej sumy z powrotem. Nie wydaje mi się, żeby zechcieli ją oddać. Dowiem się. Nie możemy jednak od tak wyrzec się takiej kwoty. To twoje ciężko zarobione pieniądze. I tyle już zrobiłaś dla Sam i dla mnie. Źle się będę czuł, jeśli nie uda mi się odzyskać tej sumy. Podaj mi ich wszystkie dane. Pójdę do nich i zapytam. Dobrze, spotkaj się z Prasiantem Kulkarnim. On ma wszystkie dokumenty. Dobrze, ciociu. Dzień dobry. Dzień dobry, babciu. Ciesz się życiem, dopóki możesz, Sid. Już niedługo odkryję prawdę o tobie i o twoim ojcu. Dzień dobry. Radźwirze, chodź ze mną, dam ci te dokumenty. A potem pojedziemy do biura. Dobrze, ciociu. Nikt dzisiaj nigdzie nie pójdzie. Jak to? Dlaczego? Rośnij? Tak, babciu? Powiedz, co chcesz powiedzieć. Musimy iść. Wszyscy się zawsze dokądś śpieszą. Nikt dzisiaj nigdzie nie pójdzie. Jak to? Jedziemy do Trimbakeshwaru. Odwiedzimy świątynię.
Świątynię? Dlaczego nas nie uprzedziłaś? Mam dzisiaj ważne sprawy. Jutro zjawić się ma specjalny klient i dlatego muszę... Jutro to jutro. To, co wam mówię, jest równie ważne. Musimy pojechać do Trimbakashvaru. Babciu, ale Trimbakeshvar jest daleko. Muszę iść do sierocińca, jak mam... Nie dam rady, mam bardzo dużo pracy. Dobrze, możecie odejść. Idźcie sobie dokąd chcecie. Nikt dzisiaj nie słucha starszych. Trudno, zostanę w domu sama. Nikogo przy mnie nie będzie, nawet jak zacznę umierać. Babciu. Jak wrócicie wszyscy, zobaczycie moje martwe ciało. Mamo, proszę, to groteskowe, przestań. Mam rację. Nikt dzisiaj nie słucha starszych. Idźcie sobie, idźcie. Dobrze. Pojedziemy z tobą do tej świątyni, tylko skończ to przedstawienie. Naprawdę? Pojedziecie ze mną wszyscy? Dziękuję. No to szykujcie się. Ciągle boli. Muszę iść do lekarza. Coś tu nie gra. Nie martw się, jakoś tam dotrę, dobrze? Posłuchaj. Porozmawiaj z matką. Tylko za bardzo jej nie naciskaj, bo nie jest w dobrym nastroju. Dlaczego? Co się stało? Czasami po prostu tak bywa. No to pogadaj z nią, dobrze? Simran? Tak? To Sid. Dzwoni Sid. Sid? Przepraszam, mój drogi, nie mogłam zadzwonić. Co u ciebie? Rozumiem. Przypomniałaś sobie o mnie dopiero teraz. Nie spotykasz się ze mną, ani nie dzwonisz. Tęsknisz za mną, czy nie? Czasami mam wrażenie, że o mnie zapomniałaś. Nie, mój drogi. Mamo, tak łatwo cię nabrać. Tylko żartowałem. Nie wiedziałem, co się z wami dzieje i trochę się martwiłem. Mam nadzieję, że Kritika wam nie dokucza. Powiedz, jeśli ona... Nie, Sid. Co u ciebie? Wszystko dobrze? Wybieram się właśnie do Bayanderu. Do Bayanderu? Tak. Sid, jesteśmy w domu, a ty jedziesz tam? Kto jest z tobą? Mama tam dzisiaj ze mną będzie. Co się z tobą dzieje? Mamo, czy ty... Już wiem. Kritika na pewno ci dokucza. Powiedz, czy o to chodzi? Mogę to załatwić. Nie, Sid, wcale mnie dokucza. Nic a nic. Może tu zostać jak długo chce. W końcu to jej dom. Jej dom? To córka mojej najlepszej przyjaciółki, Sid. Nasz dom jest jej domem. Simran ma lekką gorączkę. To przez pogodę, przeziębiła się i kaszle. Co ty mówisz, tato? Mama jest chora? To ja... Nie, posłuchaj. Przyjedziemy tam. Jakoś sobie damy radę, przecież to ja mam klucze i Rośni będzie o nas pytać. Dobrze, tato, dziękuję ci.
Simran, po tylu latach, odkąd jesteśmy razem, po raz pierwszy czuję się winny. Wydaje mi się, że żyjąc kłamstwem Sida, sami popadliśmy w zwyczaj okłamywania. Dlaczego nie możemy powiedzieć mu prawdy? Kritika jest jego siostrą. Jak możemy to przed nim ukrywać? A co ty myślisz, Rać? Że mnie to nie dręczy? Jestem jednak zmuszona robić to dla dobra rodziny. I dopóki Kritika nas nie zaakceptuje, nie mogę powiedzieć prawdy Sidowi. I kto powiedział, że nie możemy pojechać do Bayanderu? Pojedziemy. Mój syn mnie potrzebuje, a ja na pewno się pojawię. Sid i Kritika są moimi dziećmi. Kocham ich jednakowo. W tej chwili jednak to Kritika potrzebuje mnie bardziej. Dlatego to jej poświęcam więcej czasu. A Sid... Przekazaliśmy mu takie wartości, że na pewno nas nie zostawi, Rać. Kritika jednak... Nikt jej niczego w życiu nie nauczył. Nikt nie przekazał jej żadnych wartości. Nie miała przy sobie matki. Dlatego tak się zachowuje. Jak szalona. Czy będziesz mnie wspierał? Simran, jeśli uważasz, że byłem niesprawiedliwy względem Kritiki, to natychmiast ją przeproszę. Twoje szczęście jest moim. Nie mogę znieść twoich łez. Chodź. I co, cieszysz się, że zobaczyliśmy świątynię? Bablu, zadzwoń do biura i powiedz, że papiery mają trafić na moje biurko. Wracamy do pracy. Widzieliśmy świątynię, ale ja teraz muszę do łazienki. Przepraszam, proszę zatrzymać samochód. Proszę, szybko. Muszę iść do łazienki, to bardzo pilne. Ale w pobliżu nie ma ani hotelu, ani restauracji. Mam problem i muszę skorzystać, nic nie poradzę. Jak mam wytłumaczyć moim nerkom, że jesteśmy na autostradzie? Muszę natychmiast iść do łazienki. Ale mamo... Nic już nie mów. A co mam teraz zrobić? Przy świątyni były toalety, mogłaś tam pójść. Gdzie ja teraz znajdę toaletę? Ale to przecież silniejsze ode mnie. Jak byłaś mała, to też mi mówiłaś, że musisz i ja cię zawsze zabierałam. A zresztą, czy muszę to opisywać przy wszystkich? Dlaczego tak na mnie patrzysz? Nic nie poradzę. Mamo, ale sama pomyśl, co teraz zrobimy? Powstrzymaj się przez godzinę. W tym czasie dotrzemy do domu. Powstrzymać się? Nie, nie dam rady. Zrób coś. Kibicujemy ci, babciu, prawda? Musimy coś przecież zrobić. Znam miejsce, gdzie jest czysta toaleta. Gdzie? Powiedz, gdzie? Mieszkam przecież w Bayanderze. Możemy tam pojechać. To dobrze, jedźmy. Dalej, babciu. Proszę. Kritiko? Dokąd ona pojechała? Na pewno jest w łazience. Sprawdzę.
Nie ma jej tam. Gdzie tak wcześnie rano zniknęła? Smito? Słucham panią? Gdzie jest Kritika? Nie ma jej. Jak to? Nie wróciła na noc. Nie było jej tu przez całą noc? Dlaczego nikt mi nie powiedział? No dobrze. Dokąd ona poszła? To moja wina, Rać. Zasnęłam i nie sprawdziłam, co u niej. Bóg jeden wie, gdzie ona jest. Abonent ma wyłączony telefon. Ma wyłączony telefon. O Boże, dokąd ona poszła? Dalej wyłączony. Spokojnie, Simran, odnajdziemy ją. Dokąd poszła? Znajdziemy ją. O Boże. Taty jeszcze nie ma. Skąd wezmą klucze? Poczekaj, przepuść mnie, spieszę się. Chodź szybko. To bardzo pilne. O nie, teraz muszę się wdrapać na schody. Czy naprawdę musieliśmy tu przyjeżdżać? Za 15-20 minut już byśmy dojeżdżali do Goregonu. Nie, albo zatrzymalibyśmy się w jakimś porządnym hotelu. Szybko. Otwórz drzwi, szybko. Zamknięte. Gdzie mama i tato? Zaraz do nich zadzwonię. Co teraz? Zrób coś. Dobrze. Bóg raczy wiedzieć, dokąd poszła. Rać, mam nadzieję, że nie porzuciła domu. Czy bardzo ją zraniłeś? O Boże. O Boże, Kritiko. Wszystko w porządku? Gdzie ty? Jest pijana, Simran. Wracajcie do pracy. Chodź ze mną. Pozostaje tylko jedno. Pratimo, zabierz mnie do toalety publicznej. Proszę, nie ma mowy, mamo. Wszystko w porządku. To ty masz uprzedzenia. Ja nie mam żadnych i potrafię się dostosować. Chodź, Pratimo. Nie musicie nigdzie iść. Dlaczego? Oto klucze. Prasiant mi je dał. Użyjcie sobie mojego domu po raz kolejny. Dziękuję. Co? Dziękuję. Wiedziałem, że klucze się odnajdą. Chodźcie. Otwórz. Szybko, otwieraj. Kim była ta niegrzeczna staruszka? Gdzie są twoi rodzice? To babcia Prasianta. Mieszka niedaleko. Miała klucze, prawda, Siddhart? Tak. Otwórz drzwi. Proszę, zapraszam. Gdzie toaleta? Dobrze już? Idę. Wszyscy, którzy muszą skorzystać z łazienki, mogą to zrobić teraz. O Boże, uderzyłam się w rękę. Mamo, babciu, plecy, moje plecy. Co się stało? Ostrożnie, Bablu, pomóż mi. Nie mogę stać, nie mogę stać. Połóżcie ją na łóżku. Muszę się położyć. Ostrożnie.
Mamo, proszę. Boże, cała łazienka jest mokra. Nienawidzę mokrych i śliskich łazienek. Wszędzie woda. Musiało się tak skończyć. Ci ludzie tutaj nie wiedzą, jak dbać o porządek. To moja wina. Nie powinnam była was tu przywozić. Co innego mogło się stać? Co ty mówisz, matko? Tak ją boli, że nie może się poruszać. Powinniśmy chociaż zadzwonić do lekarza. To dzwoń. Sama to potwierdza. Ostrożnie, gdzie się uderzyłaś? Wszędzie. Jak to? Bolą cię plecy, prawda? Halo, doktorze? Moja babcia się przewróciła i uderzyła w plecy. Nie może się poruszać. Nie, wcale. Bardzo ją boli. Tak, proszę, proszę przyjechać. Tak się kończy brak uwagi. Trzeba ich chyba będzie czegoś nauczyć. Tak, to bardzo ważne. Zróbmy coś takiego, co na zawsze ich stąd wypłoszy. Tak, masz rację. Ale będzie zabawa. Babciu? Tylko ostrożnie. Jest w bardzo złym stanie. O nie. Opuchlizna się może zwiększyć. Bablu, zadzwoń do naszego lekarza rodzinnego. Musimy wezwać karetkę i przewieźć ją do szpitala. Karetkę, karetkę. Tak, to dobry pomysł. Nie, nie ma takiej potrzeby. To nic groźnego. Musi tylko odpocząć, żeby uniknąć opuchlizny. Opuchlizny? Przepiszę tabletki. Nie powinna się do jutra ruszać. Proszę przyłożyć do pleców termofor i wszystko powinno być dobrze. Babcia nie będzie mogła wrócić na noc do domu. Będzie musiała tu zostać. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza, babciu. Tak, jeśli się poruszy, opuchlizna wzrośnie. Dobrze mi poszło? Dziękuję, dziękuję. Mamo, jak możemy tu zostać? Pomyśl sama. Ja wracam do domu, a wy róbcie co... Durgo. Ja tak cierpię, a ty idziesz do domu? Moje plecy. Moja ręka. Ale mnie boli. Usiądź tu przy mnie. Mamo, proszę, już dobrze. Jesteśmy tu wszyscy. Nikt nigdzie nie idzie, dobrze? Na pewno się o to modliłaś. Mamo, proszę, uspokój się. Mamo, no już. Nie zniosę więcej histerii w ciągu dnia. Histerii? Odpoczywaj. Doktor zalecił ci odpoczynek. Cicho. Bablu? Idź na bazar po termofor. Dobrze. Wspaniale. Plan działa. Matka się przekona, że biedni ludzie nie są źli. Chciałbym, żeby to zrozumiała i wtedy wyznam jej prawdę.